K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Ke'wulak Kafarnaúm. Sa' li sábado li Jesus ki'ok sa' li ch'utleb'aal kab'l ut kixtikib' xtzolb'aleb' li tenamit. Ut sachsookeb' xch'ool ke'kanaak li tenamit rik'in li xk'utum, xb'aan naq naxtzoleb' chi wank xwankil ut ink'a' jo'eb' laj tz'iib'. Wank aran sa' li ch'utleb'aal kab'l jun li winq wank tz'aj aj musiq'ej rik'in, ut a'an kixjap re chi xyeeb'al. K'aru wank qe aawik'in, at Jesus aj Nazaret? Ma xatchalk chi qajuk'b'al? Ninnaw anihat laa'at, a' li xSantil Alal li Yos. Li Jesus kixq'us chi kaw. Matchoqink, elen rik'in. Toja' naq li tz'aj aj musiq'ej kixchiq'le li winq, kixjap re chi kaw ut ki'elk rik'in. Chixjunileb' ke'kanaak chi sachsookeb' xch'ool ut neke'xpatz'i rib' chirib'ileb' rib'. K'aru a'in? A'an jun ak' na'leb' nak'utmank rik'in wankilal. Nataqlank ajwi' sa' xb'een li tz'aj aj musiq'ej ut napaab'aak xb'aaneb'. Ut chi junpaat kisutunk resil li Jesus yalaq b'ar sa' xsutam chixjunil Galilea. Raatin li Qaawa'. Rik'in arahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawanal Qaawa' Jesus. Rik'in arahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawanal Qaawa' Jesus.